Konsellu Ministru aprova ona projetu dekretu-lei kona-ba rejime espesiál ba aprovizionamentu no kontratasaun iha área defeza no seguransa. Ministru Prezidensiál Konsellu Ministru, Fidelis Manuel Leite Magalhães, hato'o asuntu ne'e iha kuarta-feira, loron 15 fulan Fevereiru tinan 2023. Objetivu husi projetu dekretu-lei ne'e maka atu kria rejime jurídiku aprovizionamentu, liuhusi estabelese prosedimentu espesiál sira hodi selebra kontratu públiku iha área defeza no seguransa. Mai Konsellu Ministru mós ohin aprova rejime espesiál ida ba aprovizionamentu no kontratasaun sira iha área defeza no seguransa. Projetu dekretu-lei ne'e rasik aprezenta husi Ministru Defeza, Filomeno Paixão de Jesus, iha Palásiu Governu Dili. Reportajen Sabina Sansa, Televizaun Timor Post.